mwakanĩ wa 2027. Nzama ya kũthũima ala meũsakũa athũkũmi eũ ma kaunti ya Kitui kũthũngũlũlwa. Na minista Alice Wahome kũvũthĩĩsya ndeto sya Gachagua, easya nũkũkenga Akenya ĩũlũ wa affordable housing. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa kana wa nthĩ ya Kenya, Uhuru Kenyatta, yu eweta kana nthĩ ya Kenya na ila ingĩ ĩlembetanĩ ya Africa syaĩlĩte kũlalamĩkĩa ĩtambya silikalĩ ya nthĩ ya America kwa kũũngamya ũtethyo wa maũndũ ma ũiiti na syĩndũ ingĩ kwĩ nthĩ ii. Aiweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda yaĩlu ya ĩlembeta ya Africa kwĩvanga na kũmantha nzĩa sya ũndũ mĩlati ĩno ĩtonya kwaĩlw'a. Aineenea ĩkomanonĩ ya maũndũ ma ũiiti ĩla yĩetete vamwe ene ianda mũvĩanĩ wa ũiiti ĩlembetanĩ ya Africa, Uhuru nĩwaweta kana ũkũno ũũ waĩlĩte kũvingũa silikalĩ metho kũmantha ũndũ ene nthĩ matonya kũtetheka. Angela. And joins us for this. Ayutuvĩa ĩkomano ya maũndũ ma ũiiti ĩlembetanĩ ya Africa na ĩla yatwaiwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, ũla waĩ president wa kana vaa Kenya, Uhuru Kenyatta, nĩwaweta kana kũũngamw'a kwa ũtethyo na mĩlati ya kĩmaendeeo ĩthĩwa ĩvingũa metho nthĩ sya Africa kũmantha nzĩa ila matonya kũtũmĩa kũmatethya ene nthĩ. People the other day crying, "Oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money." Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana. Eh? Nũkũweta kana kũũngamw'a kwa mĩlati ya maũndũ ma ũiiti kwaĩlĩte ũnenga ĩlembeta yĩĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũthũkũma na kĩthito nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. This is a wake-up call for you to say, "Okay, what are we going to do to help ourselves?" Instead of crying, tujiulize, "What are we going to do?" Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we are not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people hapa hapa tu. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother over stupid things. Nĩwakũlya silikalĩ sya ĩlembeta yĩĩ yu kũthũkũma syĩ mwamba kũkĩlya maũndũ ma ũiiti, kwĩka ũkunĩkĩli, na kũĩkĩĩthya kana ve na mĩio ya kwĩana ya matukũ aa ya kwaĩlya ũthũkũmi wa ũiiti, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmeyũmbanĩsya kũkitana na maũwau kĩvathũkany'o. We have actually lost more people to bullets fired by Africans on Africans than we actually lost to the coronavirus. And we have actually spent more buying those bullets to kill ourselves than we have actually spent on protecting our health and our societies. So, my friends, any future pandemic that comes, don't think anybody out there is going to come and look up. They'll look after themselves first. Then if there's any surplus, basi mutapatiwa ile mabaki imebaki, mujisaidie ile kidogo kidogo tu, mtupiwe tu, mkule huko kando, eh? Hata mutapatiwa bure, kwa sababu sasa at that time hakuna shida, wamejitengeneza, nyinyi sasa shauri yenu. O na wĩ o vo, nĩwoneka etetea vanene walany'o wa Kazi Mtaani, awete kana kyelelo kyaw'o kyaĩ kũkitana na mathĩna ma mawĩa na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ilovia sya kũĩthya mĩsyĩ yoo. Awete kana kũũvetanga walany'o ũũ kũyaĩlĩte o na vanini. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa Mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ndongoi imwe sya ũlei kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto ethĩwa mũsumbĩ wa term ũmwe. Ayasya ũũ nĩ ũteti wa vathei ũte na ũtethyo kwa Akenya. Aineena ĩla eũmbanĩte na amwe ma atongoi ma Tharaka Nithi mawĩkalonĩ ma mũnini wa Mũsumbĩ Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kindiki nĩwavĩĩe ĩtheka ũneeni ũla wa ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kana nũkũsiĩĩa kũsakũwa yĩngĩ kwa Mũsumbĩ William Ruto, ayasya kwa oyu silikalĩ yĩkĩte kĩthito kũthũkũma mwene nthĩ. Joseph. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũtangaasa kana nũyũmbanĩtye kwĩka kyonthe ũtonya kũĩkĩĩthya President William Ruto nĩwe nũkwosa ũkũaninĩ ũkĩte wa 2027. Mũnini wa President wa oyu, Professor Kithure Kindiki, nĩweyumĩlya na kũvũthĩĩsya vanene ndeto syake. So usitutishe ati rais, a one term president. Na pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the five Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets five, so be it. If he gets how many days, so be it. Mimi nimekuwa naibu wa rais. Today is the 89th day in office. This is it. Hakuna siku ingine, ni hii tu. That's how I'm working, because you don't know. We live and work by the grace of God. There was somebody in this office, today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president. As if that is an achievement. William Ruto's objective is not to serve for two terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in one, two, three areas and then leave so that other people can come take Kenya forward. Aineenea maovisinĩ make manene ala me Karen mũsyĩnĩ wa Ilovi, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na imwe sya ndongoi kuma kaũndĩnĩ ya Tharaka Nithi kũneenanĩsya mĩlati ya maendeeo kaũndĩnĩ ĩsu, Kindiki nĩwamũsũvĩa Gachagua aimũtavya kana kwa oyu ĩsu tiyo agenda yoo. Kĩla mo malyaĩtye oyu ti ũteti wa 2027, ĩndĩ nĩ kwa From outside, the second year, terrible opposition from inside his government. Yet, impact that I have told you at the macro level. Now, what remains now the next 2 years is to work on what is music to our ears. Household incomes, job creation, microeconomic transformation of real sectors where our people derive their livelihood from. The pesa mfukoni agenda. Kavindanĩ kau nĩwakanie atongoi ala maendee na ũmũkosoa maimwĩa kana ndekũkosoa ũthũkũmi wa silikalĩ vala ũtaendete nesa, vala wamatavya kana ala meenda ĩka ũu na mateanĩe no malike ũkalĩko wa ũlei ũla ũtongoew'e nĩ Kalonzo wa Musyoka maendee na ũkosoa silikalĩ. Kuna watu naona saa ingine wanani advise, wananiambia, "Oh, sijui ufanye hivi, sijui, oh, ukai kama unapingana na rais." And I'm wondering, is the work of the deputy president to oppose the president? Is that the job description? Wale wanataka kuoppose rais, watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajackoyah na hiyo timu ingine, waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. So tafuta na hao wengine, hiyo group ingine, mtupige mkiwa nje, we are ready for you. Na hatutawajibu sana saa hii, tutakutana huko mbele. Because all these characters, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Si Kalonzo Musyoka alikuwa vice president? Si ni kama mimi? Yeye alikuwa 5 years under Kibaki. So akifika pale Tharaka Nithi, the people will ask him, "When you were vice president, can you give us one project hapa ile ulitusukumia?" Because that is the question I expect to be asked by the people of Kitui when Joseph Githenge ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nzama ya kũthũima waĩlu wa atongoi ala molotwa nĩ ũkava wa silikalĩ kauntinĩ ya Kitui Appointments Committee nĩtwaisye ĩseso ya kũthũima waĩlu wa nzama ya andũ atano ala molotilwe kũsakũa andũ aseo ala maĩlĩte kwolotwa kũlika myanyanĩ ya mũandĩki wa kaunti, county secretary, mũtai wa maũndũ ma mĩao, county attorney, na mũandĩki nzamanĩ ya ũandĩkani, secretary to the County Public Service Board. Nzama ĩĩ ĩtwaisye ĩseso yĩĩ ya kũthũima ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, vala yu masyĩtwa aa meũnenganwe nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ĩĩ kũneenanĩw'a mbungenĩ yauma ũthyũmũonĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Do swear that the information I shall give before this committee on the matters under its consideration shall be the truth. Ona kwĩtha mbunge ya Kitui ũthyũmũonĩ, kamiti ya kũũngamĩa maũndũ makonete ũandĩkani kana appointments committee ĩla ĩtongoesw'e nĩ spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo, kwĩo nĩmanatwaisye ĩseso ya kũthũima amemba atano na ala mendekethetwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe. Kũthũima kwolotwa kwa mũsili wa makoani wa kaunti kana county attorney na secretary wa board ya public service. And I consulted because we were on recess. We are still on recess. Because of the urgency of this matter, as per our standing orders, I'm allowed to consult the majority leader and the minority leader so that we can gazette a special plenary sitting so that we can commit the names to the relevant committee. So we had a special sitting of this assembly on 20th of January 2025, whereby the speaker committed the names of the selection panel to the Committee on Appointments, and we immediately advertised and invited all the nominees, including yourself, to join us here today so that we do this particular vetting process. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, Nzomo Waitana ũla wendekethetwe tawe mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ anaĩ wa mbee kũthũimwa mbee wa kamiti ĩĩ, akwĩtetea mũno ũndũ wĩanĩ ũtũĩka na ũtonyi wa ũtongoi. By your academic qualifications and experience, do you feel competent enough to oversee the recruitment of a county attorney, a senior lawyer, the legal advisor to the county government? I am very comfortable with several reasons. One, I have actually, I'm a reader of the Constitution. Second is that I actually served in the Tana Water Service Board as a director, and I was leading very key role in planning, and I worked closely also with the legal officer at that time for 3 years, and I learned a lot on how the government executes some of these roles. Amemba ma nzama ĩĩ namo ala manakũliswe makũlyo mbee wa kamiti ĩĩ nĩ vamwe na Stephen Ngũlĩ, Jacinta Wangove, Joseph Munyasya na Koki Muli, na ala manaĩkĩĩsye kamiti ĩĩ ta meyumĩtye kũthũkũma nthĩnĩ wa myanya ĩĩ kwa ũĩkĩĩku. Since you are a CPA, how, or what relevance does your profession have as pertains to this selection panel you are about to be selected to? A CPA is known to be a person who is supposed to solve problems in diversity ways. Can be in public sector and private sector. One of the key things a CPA does is to understand even the recruitment process. So he's one of the key person that is supposed to be actually advising the government on all matters on legal issues. And to know that you are doing a good job for our county, for my county, because I come from here, and I'm really very grateful for this opportunity. Because I also want to congratulate you because I know you have recently been sworn in as a member of the IEBC selection panel. Congratulations. We are proud of you as Kitui County. Kamiti ĩĩ yu ĩkwatĩwe kũandĩka ripoti kumana na ĩseso ĩĩ na kũmĩthakya mbungenĩ ĩtina wa kuma ũthyũmũonĩ. Kuma kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nzama ya kũthũima waĩlu wa atongoi ala molotwa nĩ ũkava wa silikalĩ nĩyakosoa ũnyuvi wa masyĩtwa atano ma amemba ala mekũseũvya nzama ya kũkunĩkĩla ala mekwosa myanya kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ta county secretary na county attorney. Nzama yasya masyĩtwa asu mainaĩ na mũika nthĩnĩ, ĩndĩ mausũĩte andũ mena mawĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ na angĩ mena mawĩa moo ene manene ĩvindanĩ ĩla amũika maendee na kũmantha mawĩa. Boniface. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa ngavana Julius Malombe kwolota ala mekũũngamĩa nzama ya kũsũsĩa myanya kĩvathũkany'o, wĩvo mwanya wa mũandĩki wa kaunti ĩno ya Kitui, mũnene wa makoani silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, na mũandĩki wa nzama sya ũandĩkani, amũika nĩmonekaa mateũkwata mwanya ona ũmwe, ona kwĩthĩwa vena myanya ĩtonya ũmanenge maũndũ kĩvathũkany'o ma kũmaea na kũete maũndũ ma kĩmaendeeo katĩkatĩ wa amũika. Light, it means you begin. Yeah. When you see the yellow light, it means you wind up. Yeah. Then the red light, you stop. So sometimes I'll be timing you. Amemba ala molotetwe nthĩnĩ wa nzama ĩno nĩ Evans Mũmwĩta ta we mwene kĩvĩla, ala angĩ evo Stephen Nguli, Jacinda Mwendwa, Joseph Munyasya na Doctor Koki Muli. I, Doctor Nzomo Mwita, do swear that the information I shall give before this committee on the matters under its consideration shall be the truth. I, Koki Muli Grignon. We are proud of you as Kitui County, and I know you shall do a lot of good things to this country. People are looking forward to see a good IEBC commission, and I'm sure you're up to the task. We are also humbled. In fact, we were thinking you shall not come for this vetting because we thought you were very busy at the national level. We are actually humbled at your humility, that you have Kitui County at your heart. Vena wonany'o mwĩanu kana amemba aya atano mena myanya kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ na mĩvengĩ ya kĩene, o yĩla amũika aingĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui mena mathĩna kĩvathũkany'o ma mawĩa. I'm a very independent person, and the governor understands me like that. Independent in thought, independent in action, and independent when it comes to technical and professional role. Even though I was part of the campaign team, or you would say that, strategy team, I'm not an advisor of the governor as it is. They are substantive technical advisors for different roles, and I have no role in that. I'm coming in, and I believe he's elected me as somebody who has a high integrity level, somebody who has high technical level, somebody who believes in the county of Kitui and who can bring the best outside the box to ensure that we have those positions. O ĩngĩ ũkunĩkĩli wĩonany'a kana amemba aya onthe mena myaka ĩũlũ wa 50 kwambata, na ĩngĩ onthe mena ndũũ sya vakuvĩ na ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui, na ĩngĩ maumĩte mĩsyĩnĩ ya atongoi anene kauntinĩ ya Kitui. I'm Engineer Stephen Nguli from Mingwani. I'm of 57 years of age. My name's Jacinta Mwendwa, and professionally, CPA Jacinta Mwendwa. Being a CPA, I'm a certified public accountant of Kenya. That's why I have that denomination as CPA. I am a wife to Honorable Kele Mwendwa, and I'm a mother of two. O na kwĩthĩwa mathangũ moo kana maũtũĩka moo mate na maũkũlyo kana nzika ĩũlũ wa mawĩa ala mekwenda, nĩ wonany'o mũnene kana nĩmavũthĩĩsye vanene mawendi ma amũika ala mate na mawĩa. Valilikana kana mwaka mũthelu mweinĩ wa thanthatũ, amũika nĩmeyumĩlilye vaa Kenya na kũtetea myanya yoo kana haki syoo sya kũkwata mawĩa silikalĩnĩ syonthe. My net worth is estimated at around 150 million, 150 million, and this is in form of land. I own a land in Mavoko. Mavoko, I own land, 5 acres and plots. I also own some flats in Mavoko. In other words, apartments in Mavoko. I also own that. I own a house in Nairobi also, which is worthy of 30 million, where I stay. And I think that is something else that I own. I don't count vehicles because those are depreciating. But I also own a lot of land in Kyamatu. I think I would be talking about not less than 1,800 acres, if it were to be estimated, and I do ranching. Nzama ĩno yĩkwatĩwe kũmbany'a livoti na wĩthĩanu na ũtw'ĩka mwĩanu ĩũlũ wa waĩlu wa ala molotetwe na kũmyumĩlya mbee wa mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kũsyokea syĩkalo syayo ĩtina wa kuma ũthyũmũonĩ. Nothing but the truth. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenge mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na twĩũka nangĩ. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala o maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeki wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Minista wa itheka Alice Wahome nĩwatũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta ta kũkenga Akenya ĩũlũ wa mũlati wa affordable housing. Aineena ĩla ethokete mũlatinĩ wa nyũmba ii sya vei mũnini Ũkamba wa Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masaku, Wahome easya kana Gachagua aendee na kũneena ũvũngũ ĩũlũ wa mũlati ũũ. Daniel Mwongela. Aineena kĩsionĩ kya Mĩw'anĩ mũsyĩnĩ wa Masaku, ĩla ĩtambũkĩte kũthũima ũndũ mũlati wa waki wa nyũmba ũla ũtwaĩwe nĩ silikalĩ nene kĩsionĩ kĩĩ ũtwaĩwe, minista wa mũvĩa wa itheka silikalĩnĩ ya katĩ, Mwandu Alice Wahome, nĩwaelesya kana mũlati ũsu ũndwaĩwe ũndũ vaĩlĩte. Ndamwenda ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua avetange siasa mũlatinĩ ũyũ, ũla waweta kana ũvanĩĩwe kũtethya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. The other day I was very saddened by former Deputy President's statements. He has forgotten that he was part of the team. He has forgotten that he has launched some of these projects himself, alone or jointly with His Excellency the President. And he was our champion. Were his eyes closed that time? Let us be candid and honest, even at that high level. I want to urge former Deputy President, respectively, to be candid and tell Kenyans that here I'm employing 160,000 people, youth, that cement industry is benefiting from this, and we have shops throughout the country. So for somebody at the level of former Deputy President to tell Kenyans that there is somewhere my ministry is sitting behind the scenes and making some illegal contracts, I would want him to tell the EACC, where is that, who happened to be there, so that then they can help me to deal with that as a corruption issue case. I do not agree with him that one day when the next government comes, because that's the critical statement, that this housing will stop. Can I promise Kenyans that governments work in succession? Governments work in succession. This is not a personal project for Alice Wahome. Tomorrow I will not be the minister. The president will not be the president tomorrow. But the program belongs to Kenyans. Kenyans have invested. Kenyans will have bought homes. Are you telling Kenyans that if you became the president, then you will stop Kenyans from owning this home by 2027? O ĩngĩ kwony'a ĩvyũvyo yĩla ĩnookĩlĩte ĩũlũ wa kũthamwa kwa amwe ma mavalũa na maũndũ ma ũthũkũmi ma itheka ila syĩ mũvakanĩ wa Masakũ na Makueni, na mũno mũno kĩsionĩ kya Konza, nĩwaelesya kana maendee na ũtwaĩĩsya mĩtalatala ĩsu nĩ kenda kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwathengeew'a ũthũkũmi. I'm building several registries countrywide. We have a registry in Wote because it's part of devolution, and we will be moving not the registry in Machakos. We will be moving registration for Makueni from Machakos because it was not there to Makueni, land registration to Makueni. The registry here will stay. We are also building a registry in Mavoko with the assistance of the governor, Machakos County. Any documentation that may have an issue, may it be boundary issues, that is not necessarily registration, land registration issue. But we are able to tell where your documents should reside. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũlatinĩ, kuma vaa Mĩw'anĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩvindanĩ yĩĩ, maũndũ ma kĩsomo maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũito amanyĩw'a ala meteelete kũlika imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi nĩmaendeea kũtũmĩa ĩvuso ya kusũsya ilovia sya kũmatetheesya masomonĩ ungu wa walany'o wa HELB na KUCCPS. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Katine TTI kũya Matũngũlũ Mwandu Justin Kanini, ũla ĩngĩ wakatha vanene ĩtambya ya silikalĩ ya katĩ kwĩkĩa wĩw'ano na silikalĩ sya mũtiũko kũnyaĩĩkya ilovia sya basarĩ kwĩ amanyĩw'a, nĩkwĩthĩwa vanaĩ ngusanĩsyo na ĩngĩ ve na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a mekwatasya ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ ĩũlũ wa maũndũ ma masomo. Boniface. Mwalimũ Justin Kanini elesya kana nĩ ĩvuso ĩseo ĩla yaĩle ũtũmĩwa na amanyĩw'a ala meteele ũlika imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o, no kana kũmatetheesya nthĩnĩ wa kũĩva malũ ma masukulu, kwĩthĩwa maũndũ ma kĩũkwati mekalĩle aingĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa yĩĩ yĩthĩawa ĩvuso ĩseo na yĩnengaa amanyĩw'a onthe ala maumĩte mĩsyĩ kĩvathũkany'o ya maũkwati kĩvathũkany'o kũmanenge maelo ma masukulu. Now the HELB portal is open. Also, Kenya University Central Placement Service portal is open. I want to encourage the youth to take up this opportunity so that they can apply for their programs in TVET. It is only in TVET where you can choose a program of your choice. Once you apply through KUCCPS, you are placed, not only in Katine but all other TVET institutions. Then you are able to access HELB loan. Once you access HELB loan, you are banded in four groups. You can be vulnerable, whereby the government pays you almost all the fees and you only raise 5,000 shillings from the household. You can also be placed band 2, where the government pays for you all the fees and you only pay 8,000. Then we have the needy. The needy, they pay 10,000 from the household, where the government pays the other fees. Then lastly, we have the less needy. The less needy, they pay 15,000 from the household or from the parent or guardian. Ĩngĩ nĩwakatha vanene wĩw'ano katĩkatĩ wa silikalĩ nene na ila sya mĩtiũko, kwĩthĩwa vanaĩ thĩna ĩũlũ wa mũvango ũkonetye waany'a wa ilovia sya mbasarĩ, ateo manekĩie wĩw'ano no kana silikalĩ ithi syathi kũtetheanĩsya kwaany'a ilovia ithi kwĩ amanyĩw'a isionĩ syonthe. What the government has agreed with county government is very critical because these TVET institutions, they stand in counties and they should form a strong partnership and collaboration where they are supposed to assist the youth. The county government and the national government have agreed to give bursaries to the youth so that they can access TVET education. Also, the government, through His Excellency Dr. William Ruto, has encouraged that we should have 100% transition to TVET institutions and also to the universities. So the county government has taken a step forward to ensure that they give bursaries to the youth so that they are able to be enrolled in our TVET institutions and also the Katine Technical Training Institute in Matungulu constituency. O ta ũu nĩwaendeea na ũmathuthya amũika kwona vata wa masomo ma kĩũvundi, aiweta kana me kĩeleelonĩ kya kũtethya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a na amũika isionĩ sya Kenya, na ĩngĩ kũola mũao wa mawĩa ũla ũendee na ũkũsĩĩwa vaa Kenya. Technical vocational education and training is a valuable resource in education because we embark on skill empowerment to our youth. When the students get a skill, they can get employment to earn their livelihood, and also they can employ others. So most of the times they are employers, they create employment, but they are not job seekers. We have faced challenges with parents where they feel TVET education is free, especially in fees payment, but I want to assure them TVET is not free. It's only subsidized by the government, where a student can apply HELB loan and get some scholarship. So the government cannot pay all the fees, but it only assists the parents who are vulnerable, parents who are needy, to be able to pay fees. Tuko na wanafunzi 4,685. Hawa wanafunzi wanafanya programs tofauti, both technical and business courses. Tumekuwa na so many challenges because of the growing numbers, especially on infrastructure, but we have gone out of our way to put up structures, especially classrooms, workshops, to accommodate the Kaũndĩnĩ ya Masaku, kuma Katine Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a 60 kuma wodinĩ ya Kĩthumula Mũtonga, ĩla yĩ Kitui West, ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati, nĩmakwata mĩvothi wa kĩmanza kya silingi 300,000 kuma kwĩ kĩkundi kya Kĩkwamu Environmental Conservation, kĩla kĩthĩĩtwe kĩithoosya kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kaũi kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a asu. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ, Phyllis Nzusa, nĩmaweta kana kĩkundi kĩĩ nĩkĩkũendeea kũkwata mbau mawalany'o kĩsionĩ kĩĩ kũtetheesya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kũunĩka na ũthũkũmi wakyo, vala maweta kĩsomo nĩmeũkĩnenga mwanya wa mbee kumana na maũmũ ala mekũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ, ayenda ene nthĩ kũkwata mbau ikundi ila syĩũtethya kĩsio mate kũsyũkita. Onesmus. AIC Mũtonguni Girls Secondary School. Kĩkundi kya Kĩkwamu na kĩla kĩkũnaa viasala wa ũthoosya kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kaũi Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩkyanenge amanyĩw'a 60 bursaries sya kĩmanza kya silingi 300,000 kuma mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩu Phyllis Nzula nĩwaweta kana kumana na ũkya vamwe na mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kya kwa Mũtonga, nĩmonie ve vata wa kũnengane mĩvothi ĩsu kũkwata mbau kĩsomo no kana kũtetheesya amanyĩw'a. Kĩthangathĩ kĩla twakaa nakyo ĩtinga yalika tũĩvaa 500 kwa ĩtinga yĩmwe, na nĩyo tũombanisye mbesa isu twĩ nasyo tũnenganae mbasali 350,000. Twanenge syana 60 mbasali, kĩla kana kakwatĩte 5,000. Tũnatũmĩaa nzĩa ya, kwa syana sya secondary school ĩtwa ya kwa Muo no ta tũnoosie syonthe ila syĩ secondary, na twongela syana sya polytechnic ilĩ. Kwethĩa ĩ sub location kana yĩima yĩu nĩ twose syana syonthe, na Kĩlimũ tũnatũmĩie o nzĩa ĩsu, na tũitũmĩa tũneethĩa na ma admin maitũ na assistant chiefs sitũ, ũkwĩthĩa nĩtũũmakũlya nũndũ wa syana, nũndũ kwĩ ila syĩthĩaa mbinyĩĩe na ingĩ ite na asyai twainenga syoo. Kĩsio kĩĩ ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe maivĩngĩĩsa viasala ũũ wa ũthoosya wa kĩthangathĩ vala mathuthw'a kũkwata mbau ikundi ila siũtetheesya mwene nthĩ, na ĩngĩ kĩkundi kĩĩ kyaweta kana nĩkĩkũendeea kũkwata mbau mawalany'o ma kĩsio kĩĩ no kana kũkwata ũtethyo. Ala manavingaa kĩthangathĩ kĩmwe no twasye no kũlea kwĩthĩa me na ũmanyi, na ũndũ ũmwe manaasyaa mayĩsĩ mbesa syĩkaa ata isu syooswa, na ũmũnthĩ nĩw'o tũkĩte ũmaelesya mbesa ũndũ syĩkaa, nũndũ twĩ nasyo na tũsiandĩkĩte cheki, na mbesa sitũ mbee syĩlikaa mokonĩ, tũũnenga akaunti, wĩkĩa akauntinĩ, yu tũi cheki kĩ kĩoswa mbesa akauntinĩ. Nake mũũngamĩi wa mbũsĩ ila ũtandĩthya wa kĩthangathĩ waendee va kauntinĩ ya Kitui, Benjamin Mwanzia, nĩwaweta kana nĩmekĩte mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya mbũsĩ inanangwa nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ, vala maweta kana kĩthangathĩ kĩtawa kwĩanana na mwĩao ũla wĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Mbee no mpaka nguruvu nĩkwosa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ sitũ syambe kwĩregister, wĩthĩe syo nĩ ikundi recognized nĩ serikali na si join katika cooperative, nĩ kenda mbesa syamĩwa katika cooperative in return ve percent ila isyoka katika that community na maitũmĩa kwa kwaka isio syoo, either no kwĩthĩa ve kĩw'ũ kĩkĩtwe vandũ na nĩmeenda ũkusya mwene nthĩ kana maũndũ ma kĩsomo, o na kũvikĩĩa maovisinĩ maitũ ma machief. Ũkĩthĩa ovisinĩ woo no ũtonya kwĩthĩa ũte kĩw'ũ, no mbesa ino isyoka ikawa matangi. Na kĩla tũtonya kwasya nĩ kana masyũko ala mekwoselwa kĩw'ũ, makoselwa kĩthangathĩ, no mũvaka ene nthĩ ma nguruvu ĩla ya vau nzama ĩsu ĩsisye. Nũndũ twĩthũkũma twĩ na NEMA, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa ethĩa kĩthangathĩ nĩkyatavwa mũno, NEMA nĩnengete mĩao ya kana nĩtwaĩle kwamba kũeka ĩsyũko yu twathi ĩngĩ nĩ kenda kyambe kwongeleka tũisũvĩa water conservation. Ũũ nĩ ũmwe wa mũsyĩnĩ ũla mwanae wavikĩa na kũkwata mũvothi wa VCA, weta kana nĩwavikĩa na kũtetheka vanene na kwenda ene nthĩ kũkwata mbau mawalany'o ta aya no kana kĩsio kĩkunĩka kwa vanene. Ũmũnthĩ nĩnatetheka na cheki sya 5,000 sya kana kya sukulu kyumĩte kĩnenganĩtwe nĩ Kĩkwamo. Kĩnenganĩtwe Kĩkwamo ĩla yakwatanie kuma kĩthangathĩnĩ kya ũsĩnĩ wa Kaui yĩendee na ũtetheesya andũ. Oyu nĩke kũtetheesya andũ kũnenge syana sukulu, kũmanenge lĩu, na kũmatethya maũndũ maingĩ. Nanyie nĩ ũmwe mwĩkali wa ũsĩnĩ. Kũu ũsĩnĩ ũsu ũmwe nĩ ũmwe. Wakasomeaa Mutĩnĩ, Saint Philip Mutĩnĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ ũtanu kwa Purity Ngao, mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kyama kya Coast Technical for the Blind, ĩtina wa ikundi ya Francis Mwangangi Foundation kũmũĩvĩa thiĩ wa ndĩvi ya kũendeea na masomo. Purity aineenea kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ ĩtina wa ikundi yĩĩ yĩ mwamba na Global Hope Foundation kũmũĩvĩa fees, aweta ta ũte na wĩkwatyo wa kũminũkĩlya masomo make nĩkwĩthĩwa ndeĩ na vandũ ũtonya kũkwata ilovia sya kũũngamĩa masomo make. I'm grateful for the Francis Mwangangi Foundation, yes, which has been a long struggle as I had no one to pay the school fees as at for now, but I'm grateful for after involving the foundation, they have made it through the Honorable Francis Mwangangi. I've completed my school arrears. Having not been the first time for the foundation to help me in the clearance of the arrears, I'm grateful for the organization and the foundation. I'm ready to attain and give the best in school as I'm about to complete. So I'm ready to meet all my dreams and agendas through the foundation assisting me in the clearance of the school arrears. Ĩkundi ya Francis Mwangangi Foundation nĩyosie vata ũyũ ũla ũnavikie ovisinĩ yĩ ngwatanĩo na Global Hope Foundation na yavikia na kwoseleela mavata ma school fees. Mamwe nĩ na ũmwe vaa katĩ wa ala mavikia na ũtetheka na mekwĩtha maisomea vaa sukulunĩ ũũ. Francis Mwangangi Foundation nĩ ikundi yĩ ungu wa mwavuli wa Deputy Governor wa kaunti ya Masaku, His Excellency Francis Mwangangi, yĩla ĩthĩĩtwe yĩthũkũma nthĩnĩ wa Ũkamba w'onthe, kaunti itatũ sya Ũkamba, yĩvo Masaku, Kitui na Makueni, kũtetheesya kũsomethya syana ila syĩ na vata wa kũsomethw'a, na ũndũ ũmwe na kũete maendeeo na kũkĩlya ndũa sitũ. Kwoou twĩ vaa kwondũ wa kũendeea kwĩka nesa nthĩnĩ wa isio sitũ. Amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya kuma masukulunĩ ma mũsingi na Masinga Kĩkumĩnĩ, Kĩthioko Ĩianĩ na Servants of Mercy Kaũnywenĩ ala me sub-kauntinĩ ya Masinga nĩmakwata ũtethyo wa mbaa malĩu na syĩndũ sya kũtũmĩa kuma kwĩ ĩkundi ya Doors Foundation. Mwambĩlĩlya wa ĩkundi yĩu, ũla nĩ mũtongoi wa mũika kwa ĩsyĩtwa Benson Nzivo, nĩwamenda atongoi o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumya na kũtetheesya syana ii, na mũno mũno kwĩsĩla myako ĩla ĩkũendany'a na mathĩna moo. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Maineena ĩtina wa kũnyaĩĩkya ũtethyo masukulunĩ kĩvathũkany'o wodinĩ sya Masinga ya katĩ na ĩla ya Kĩvaa sub-kauntinĩ ya Masinga, atongoi aya ma mũika ungu wa ĩkundi ya Doors Foundation nĩmamenda atongoi o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya na kũmatethya amanyĩw'a aya mekalaa na mamutha me mwanya kwĩsĩla maũtethyo kĩvathũkany'o, yĩvo kũmakĩa myako myaĩlu ĩla ĩkũendany'a na mathĩna ala mekalaa namo. Syana ii syĩna mamutha mathũku, maaũ, moko, itekwatĩla syai syonĩ. Twĩ ta andũ ala matonya kũ extend ũtethyo woo, moke matethye, make o syoo syĩkavaa syana isu itonya kwĩka ata, kũthi iitethya, ũkethĩa syĩ vandũ vaseo. Nũndũ nasyo ila yu siũthi kwa oyu, ingĩ no nginya syatĩwe na alimũ. Mwalimũ ethĩa kana vau, na ĩndĩ kana kaa no kekwĩa, no kekũnindi privacy ya kyaũ yako. Kwoou ti wĩtano wa kĩla mũndũ ũla ũtonya ũtethya atethye. O ĩngĩ, asyai nĩmendeka kũeka ũvithĩlĩla syana ila syĩ na mamutha me mwanya na maisyumĩlya andũnĩ nĩ kana ivikĩĩe na ũtetheka. Njikũlya asyai ala me kĩjijinĩ, na wĩ na kana ke vau nyũmba, wĩsĩ nesa ke na mathĩna, na nũkavithaa, kaumĩlye koke sukulu, nũndũ twĩ na andũ ta Doors, ũla nĩ wa Doors Foundation, na ithyĩ timu yake nĩtwĩyumĩtye kũũngama na syana sya mũthemba ũsu na tũisyĩka nesa. O kavindanĩ kau, atongoi ma kĩũteti nĩmatũlwa mũtĩ nĩ kwondũ wa kĩla meũwetwa ta kũtianĩsya amanyĩw'a aya, na methĩĩtwe mayĩkala mawĩthyũlũlũkonĩ mate ma kwendeesya. Silikalĩ nĩyalekeleilye vyũ syana isu, na nĩtũũseng'a mũno na tũikũlya nĩkĩ na nata. Nĩtũkatethya andũ ala me na ũima wa mwĩĩ twambĩte kũlwa nĩ syana ta isu. Nĩngũkũlya silikalĩ yitũ, silikalĩ nene na silikalĩ ya kaunti, ĩthee vaa nthĩ vyũ, yũke ĩsisye aa mataumaalũkaa makaisoko makose 100 kana 200, mo mekalaa maisha meva? Kwoou twĩkũlya MP ũla witũ wa Masinga, nũndũ mũno mũno we ũsĩkaa na maũndũ ma masukulu, na ma MCA o namo no matetheesye vala matonya. Nĩtũũmakũlya malilye syana isu na mailya mũika, na ĩla twĩkũlya atongoi maitũ meke kũ underrate ana youth. Measya ithyĩ tũitonya ũtongoi, lakini tĩmatavya kana ũtongoi nĩtũũlika vo, na nĩtũũlika siasanĩ, nũndũ vau nĩvo tũtonya kũtethya Masinga. Aingĩ no mone siasa ta syambĩĩie, siinesa kwambĩĩa, nũndũ ng'ombe ila twĩ nasyo syonthe nĩ ndũngye. Na ĩla IEBC ĩkwĩsa kwasya tũlike vo, ng'ombe syamina ũsyaa tũlũngye ĩngĩ, nĩtwĩsa kumĩla tũlũngye ĩla yitũ ĩsyae kala tĩendaa na tũyĩka nesa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mũsaũ nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.